Rahat rõõmune näha siin aasta viimastel minutitel. Nüüd aga head sõbrad, pöörame pea kõik vasakule sinna suurele ekraanile, kus varsti tuleb sealt teile head uue aasta ja vana aasta lõpusoovid. Sellist vana head uuringud. Kui sul tuju hea, siis käsi kokku lööb. Ühe korra veel. Kui sul tuju hea, siis käsi kokku lööb. Suurepärane tuju on siin Vabaduse väljakul veel viimastel minutitel aastal 2012. Aga nüüd head soovid seal samas suurel ekraanil teie ees. Kuulgunud kõik, kes kuulde võtavad Auvert Rivali linna rahvas. Selleks, et uus aasta tuleks parem kui eelmine, tuleb ennast enne uue aasta algust kõrva seebiga puhtaks küürida ja lauda peab katma vähemalt 12 erinevat rooga. Ja selleks, et vägi on üle riigaideks, tuleb enne ära süüa täpselt 5 mandi. Ja tuud teile! Me tulemme Suomesta ja sieltä Imatralta ja minä olen Pirkko ja sinä olet jo Pirjo ja Lappeenrannasta. Ahaa, joo, niin se on jouksena muuttunut Lappeenrannaksi, kyllä. Tuota, ja mitä me uudelta vuodelta toivomme, niin me toivomme, että tämä talous kehittyisi nousuun ja että ihmiset olisimme ystävällisiä toisille ja kaikki tämmöinen positiivista. Meillä pitää olla positiivinen elämän asenne, niin me pysymme terveenä pidempään ja meillä kaikilla on parempi olo. Että kiitos ja hyvää uutta vuotta koko Eestin maalle ja myös tietysti Suomen. No tere, mina pöördun kõige poole kui teatripubliku poole. Ma tahan teid tänada teatrikülastuste eest 2012. Ja ootan teid teatrisse 2013. Teatri on rikkus, teatris on soe. Ja võimudelt ootaks ma seda, et nad langetaksid ükskord ühe korraliku otsuse ja ehitaksid selle teatrimaja Tallinna valmis, sest just 2013 saab täpselt 100 aastat viimase teatrimaja ehitusest Tallinna. Ja mina oma poolt loomulikult ühenen sellise tervitusega Raivoga, me oleme vanad sõbrad ja ma töötan teda igatpidi ja loodan, et meie teda kunagi ikkagi näeme seda uut teadmaja. Palju palju õnne, kõigepealt palju. Hea linna rahvas, veel üks aasta sai läbi. See oli tore, põnev ja väga huvitav aasta. Ma tahan väga tänada teid selle panuse eest, mis te andsite linna arengule. Selle eest, et te olete tublisti kaasa mõelnud sellele, kuidas meie linna teha huvitavaks ja ilusavaks. Ma kutsun teid üles olla sama aktiivsed, nagu te olete eelmisel aastal osaleda üritustel, mõelda kaasa linna arengule. Soovin teile ilusat vanasta lõppu ja head uut aastat. Hea Eesti rahvas, head kaaskindlased ja Tallinna rahvas. Mujal Eestis ja riigitasemel räägiti tänavu väga palju demokraatiadest. Rahvas tuli tänavale ja streikis, sest Stenbocki maja andavate teisi võtlust vaevas krooniline kuulma. Olid need siis aktalased ja hartalased või õpetajad ja arstid, kelle keel ei kosta Toompeale. Tallinna linnas on asjad. Rahvas tahtis.
tahtis ja sai meil linna elu korraldamisel kaasa rääkida ja mis peamine, mitte ainult rääkida, vaid rahva päev siin kaardus. 2012 oli Tallinnas kohaliku demokraatia aasta. See päädis Mustpeade maja toetuseks allkirja andnud 100 000 inimese võitla. Hallus koos tühistas enne jõule Vabariigi valitsuse tootus. Linnarahvast ja Eesti kultuuri teenivad Tallinna vanalinna pärdi ei kandita avalikkusele tundmatule vannide ja kadakate sega üldse. Bürokraatlikud protseduurid veel jätkuvad, aga ma usun, et nüüd on Mustpeade maja ärastamise ideel selgu. Tänan südames veel kord kultuuriavalikus ja kõiki neid, kes ei jäänud Mustpeade maja saatuse suhtes ükskõikseks. 2012. aasta oli ka ühistranspordi referendumi aasta. Ilma selleta, ma usun, oleks olnud võimalik tasuta bussiseisu otsus teda sellele järgnevud uued bussirajad ja bussiõnnastasud parkimisala kajutada. Tarvitse 35 uue bussi ots tänavu ja 40 uus bussi, mis peaks tuleme järgmisele. Ühistranspordi jõuliseks eelisarendamiseks oli linnavalitsusele tõepoolest vaja rahva tuge. Nüüd ei saa ilma rahvalt otse küsimata, mitte keegi seda otsust enam ka ära muuta. Tasuta ühistransport tuleb selleks, et jääda. Tallinn on 2013. aasta esimeses. Maailma tasuta ühistranspordi peale. Head sõbrad, on teil kõigil siin väljaku peal enam ilmulekski teha, sellepärast, et see võib teie endale olla ohtlik. Ma näen siin samas tavakõrval Swingersi tantsu bändi saate tantsimas ka ühte meest. Mihail, tule siia! No tere, Mihail! Head vana aasta lõppu! Jäänud on veel natukene pead 5 minutit. Kuidas sulle kontsert on meeldinud? Tere Veiko kõigepealt ja tere lugupeetud tallinlased. Kontsert oli suurepärane ja see oli väga kõrgel tasemel korraldatud ja Tanja oli väga hea. Tanja oli parim. Mihail, kui siin veel enne vanavasta lõppu viimaste minutite sinu käest küsida, mis oli see aasta 2012 isiklik sündmus, isiklik meeldähevam asi sulle? See aasta oli väga kiire ja väga kirju ja sündmus oli väga palju. Ma arvan, et kui ma ütleks, mis oli kõige tähtsam minu elus, selle aasta jooksul on see, et ma olen leidnud endale väga palju sõpru. Ja see kogu aasta ma pühendasin uule ametikohale ja nüüd selle aasta jooksul minu tutvusring on ja minu tutvused on palju laenud. Ma arvan, et head inimesed jäämega ma selle aasta jooksul tutvavad saan. Järgmisel aastal kõik unistused oleks täite läinud, et kõik unistused oleks kätte saadud ja kõik unistused oleks elu viidud. Ma soovin kõigele tervist, ma soovin kõigele head meeleolu. Sooviks kõigele, et uus aasta tooks uusi põnevaid asju, uusi emotsiooni, uusi seiklusi ja oleks tore väljakutsev ja mõnus aasta. Suurepärane, teeme Mihailile suure aplausi selle soovide eest. Aga
Aga Veiko, mul on sulle ka küsimus. Vaat sina küsid minu käest, mis oli, kuidas mul aasta läinud, aga räägi ka sina paar sõna, kuidas sul aasta läinud. Mis no sina huvitavad teid? See on Mihail nagu ootamatu, et intureerinud ootaks ka sõna. No, kui võtan kokku niiviisi, siis mul on suurepärane hea meel, et mu perel on läinud väga hästi. Nad on terved, minu poega läinud ülikooli, mu vanem tüppar õpib ilusti viitele ja väiksite lasteaias ja ma ei saa see aasta abikaasaga 10 aastat olnud abielus, nii et suurepärane aasta 2012. Ja et sinu mulle võib kukkust tunda ja mis on 2013 plaan? No 2013 plaanid tavaliselt on niiviisi, et kõik inimesed aasta lõpus lubavad. Oh, kes jäädab suisitamise maha, kes jäädab joomise maha, kes igasugu soove. Ma usun tegelikult, kõige parem on see, kui soovida üksteisele lihtsalt armastust, usku ja lootust. Väga ilus. Aga küsime nüüd Rama käest. Kas, mis, kuidas neid tuju on? Ma nii hea sõbrad, käed püsti, kuidas teil on tuju? Et uue aastani jäänud mõned minutid. Kas me jõuame veel palju asja ära teha? No me jõuaksime vastavata sinuma koos, Mihail, siin väga tähtsad otsused. Kas see tagapool on ka kuulda? Kas see tagapool on kuulda? Lähme teie kandiin! No nii, Mihail. Me on jäänud vähem kui nüüd siis 1,5 minutit. Meil on siin välja pandud ka suurepärane kond, sest teades, et Harjumäelt tuleb täna, võib öelda, avastusväljaku kõige suurem minutulestik. Ega see on kindel, see on fakt. Ja varsti õhku lennavad üle 5000 raketi ja neid ulatavad kõrguseni kuni 180 meetrit. No selle jaoks on kindlasti vaja nüüd pilotsin võtta välja, sest 180 meetrit siia ülesse on tulevad kohe vastu ruhmide tulletiku suurepärased saluudid. No nii, minut on veel jäänud selle aastat 2012. Head sõbrad, nüüd on võimalus veel kallistada oma kõrvalseisat inimest. Kõrvaled, sa oled väga kallis aasta 2012. Oled kõrvaled aasta 2013. Thank you.
She's my dream.